Yang kita jual itu, uangnya itu dia pinjam, kita kasih dari dia butuh. Bapak pe mulut itu kiapa itu? Ada yang pukul. Dia itu tu anjing. Apa? Gode. Dia bilang gode, dia apa? Desti. Ya. Apa sih? Kata ada cuma ibu tadi di kampung. Nggak ada yang jual. Iya, saudara kita. Pantas tinggal nomor sih, orang dulu itu ada. Dia ada motor. Dia ada motor sih. Iya, iya. Motor di sini. Itu motor di sini. Oh. Kalau ada utang sini kapan nih? Wah. Dia mana telepon ya? Nggak ada itu yang HP. Rusak. Nanti anak lah. Oh, lupa. Rizky namanya. Kalau ada yang pala itu siapa? Kemana? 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 Itu. Malam hari ini, kami tim Resmob Polres Minahasa akan melaksanakan lagi tugas di mana telah terjadi tindak pidana pembunuhan yang terjadi di Desa Kolongan, Kecamatan Kombi. Dan malam hari ini kami tim Resmob akan bergerak menuju TKP di Desa Kolongan, di mana telah terjadi dan tim segera bergerak. Mudah-mudahan kami bisa mengamankan TSK ini. Resmob, yes. Komandan. Oh. Selamat malam, Komandan. Kejar pa dia. Eh, ini lo di kawan kamu. Patuari itu. Iya. Eh, apa memang? Biasa. Murah tuh. Dorang ikut pa kita. Iya. Iya, bu kejadian, dia baku dapa deng kita. Kita bagi di apa tadi? Bagi di. Kita ada kami bilang, kita suruh melapor, tapi dia belum gas. Dia so gas, kata. Terus, pergi sebelum santai-santai di sini dulu. Rumah foto dulu. Malam hari ini telah kami amankan tersangka dengan bersama Polsek Kombi dipimpin Kapolsek dan anggotanya dan kami tim Resmob Polres Minahasa. Jadi malam hari ini TSK sudah kami amankan. Resmob. Tu korban, Bapak kenal tu korban? Bapak pe apa tu korban? Ada. Dia punya istri dengan dia punya istri. Berarti? Ipar dang. Iya. Kalau begitu. Kiapa sampe Bapak bage pe apa dang? Pe Yanson itu. Kita juga tidak sangka kalau gimana. Torang kan baru pulang dari pantai. Torang ada sama-sama cari ikan di pantai. Ah, kapan itu cari? Tadi. Jam? Jam 8 pulang ke pantai. Pagi. Iya. Ah, kong? Pulang dari pantai, tidak ada apa-apa kan. Jadi pulang dari pantai, dia dari tidak ada uang, hasil kita ada dapat tadi kita jual. Oh, jadi Bapak jual tu ikan, iya, ikan. Bapak da cari deng tu Yanson da cari, Bapak yang jual? Dia punya, kita jual, kita punya. Oh, jadi so berbagi dang ikan? Iya, berbagi. Jadi yang kita jual itu, uangnya itu dia pinjam, kita kasih dari dia butuh, barangkali dia masih butuh, toh, dia butuh. Itu dia sudah pulang lagi, dia habis itu dia punya malam kok ada yang orang ada beli setengah, setengah cap ada beli. Habis itu dia kong tambah apa? Setengah ada minum lah. Untung ada tu, ada tambah akang kan tu, ada tambah-tambah. Campuran. Dia sudah nda ada ya. Iya. Yang nda mabok atau bagaimana? Cuma dia sudah bisa minum. Toh? Dia minum sadiki, tau tu orang tu dia minum sadiki, dia begini. Dia so singgung, so bagaimana tu orang, sedangkan kita ini nda pernah bikin salah, bagaimana begini. Orang baku anu, iya, kita pulang. Pulang kita kong dia langsung bage, pulang sana kong. Jadi ini torang tanya ini Bapak sapa kote? Nah, Bapak pe mulut itu kiapa itu? Dia ada pukul. Dia bage deng tangan atau dengan barang? Dia bage apa itu? Ya. Dia bage deng tangan atau deng barang? Terus kita sudah dapat tahu ini masa dia ada bage kong masa tangan kong sampai begini, kita sudah nda tahu dia ada bage dengan. Habis itu kejadian itu. Ah, tu klar dia pukul kong? Klar dia pukul toh? Ya. Ah, klar dia pukul, Bapak pe tindakan apa? Piso tu apa? Piso kong Piso di mana? Di motor, kong ada bawa di pantai, toh, tu piso tu ada potong lemon, torang tu bage pa dia. Bapak cari pa dia atau dia memang di situ? Di situ. Dia habis pukul, balik. Pa dia pe rumah atau di mana? Iya. Oh, jadi Bapak masuk pa dia pe rumah? Kan memang di situ ada minum sementara. Itu kong balik. Kan Bapak ada ambe piso dulu di motor, berarti dia kaluar. Iya. Di luar. Nah, kong pas Bapak masuk bawa piso, langsung bage lah. Iya. Bagaimana tu dia pe cara Bapak da bage pa dia? Kita juga sudah dapat, tapi kita tidak sengaja, lalu dia bukan apa tuh, sudah tahu kita kok biasanya sudah bilang kita tuh bukan jurusan begitu, coba. Bapak da bage kena di mana? Tu piso mana dang, tu piso, Pak? Tapi parkir tu motor, kunci dengan piso barangkali ada kasih di muka rumah itu. Ada titip di muka rumah, pun tak ada. Kita menghindar. Cuma di muka rumah, berarti yang sen pe rumah pe muka dang. Oh, ada titip ada piso. Oh, tak suka. Oh, iya. Motor kan. Kilo. Nggak tahu juga berapa tuh. Yang penting harga 50.000 lah. Oh, banyak itu. Lap dulu tu mulut. Lap juga begini apa-apa. Tambah. Itu yang di oko. Yang berdarah itu. Darah. Iyo. Kiri kanan di kanan kiri. Lap ya semua. Ini di kanan. Ya, ya, begitu. Ini sepele di mulut, tutup. Tutup di mulut supaya tidak keluar darah.